Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр элбэх оҕолоох ыалларга уонна доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго анаан Үтүө санаа харыйата аахсыйа саҕаланна. Нэһилиэккэ бэһис сылын ыытыллар тэрээһин быйыл уратылаах буолуоҕа. Дьиктилээх харыйа саҥа атыы-эргиэн киинигэр туруорулунна. Урукку сылларга оҕолорго бэлэхтэрин харыйа анныгар хаалларар эбит буоллахтарына, быйыл харыйа оонньуурдарыгар оҕолор аадырыстара, ааттара сурулунна. Манан сирдэтэн бэлэх оҥорор тэрилтэлэр биирдилээн да дьон оҕолору кытта көрсөн бэлэхтэрин илиилэригэр туттарар кыахтаналлар. Үтүө санаа хамсааһыны нэһилиэк баһылыга Алексей Аргунов арыйда, киниэхэ биэс оҕолоох ыал түбэстэ. Үтүө санааланыы харыйа акция быйыл бэһис сылын тэрийэн ыытан эрэбит. Ол курдук Саҥа дьылы көрсө элбэх оҕолоохторго уонна дохуоттара тиийбэт араҥаҕа бу көмө тиийиэҕэ. Ол курдук бу елкаҕа турар суруктардаах елка оонньуурдарыгар бу манна тэрилтэ тэрилтэлэр кэлэннэр талан ыллахтарына бу манна элбэх оҕолоохтор аадырыстара уонна ааттара-суоллара ыйылла сылдьар. Онон аадырыстарыгар тиийэн тутатына туттарыахтарын сөп. Үтүө санаа харыйата аахсыйа көмөтүнэн сыл ахсын Бэрдьигэстээх 70 ыалын оҕолоро нэһилиэк олохтоохторуттан саҥа дьыллааҕы бэлэхтэри туталлар. Быйыл үгэс кэһиллибэтэ акцияны арыйбыт нэһилиэк баһылыга салгыы үтүө дьыаланы оҥороругар улуус баһылыгар Никита Андреевка туһаайда.